Daluyon. Napalabas, napan ni Senyor Ismael iti lugar dalakay Mindo. Ket iti panagsarita daadwa. Agkakasakit a balikas ti imbakal na iti lakay. Nadlaw ni Senyor Ismael tinakaro a panagtepel ni lakay Mindo. Isu nga inyad adda na pay a pinagsasawan ti lakay. Ket edi nakasublin ni lakay Mindo iti balayda. Ditan asimmidir ti saan anasayat ariknana. Agapwanan ti pan naka-ospital na. Iti sa bali a bangir, nalaos ti danag ni Vanessa, apaman nga inyawag ken Juana ni Loreta, tinapasamak kanila kay Mindo. Ngem awan ti maramidan ti balasang, gapu ta muna anasakit tinakam ken Juana ni Nana Marcela. Kabayatan na, nasiputan ni Manuel nga adda kasarsarita ni Senyor Ismael iti cellphone. Iso, apinalpaliw na daytoy. Itagagayem, denggan nyo tituloy, tinobela tayo anapaulwan. Daluyon! Nasiputa kita nga dalang dita ni senyor. Adda kasarsarita na iti cellphone. Ngam ita. Awan matan. Napanan na ngayon. Nas ka na makitak no sa dino tayan na. Kat ikagumak ti makasidagkan ko na. Barang no maalingag ko na niya ti ibagbaga na iti kasarsarita na iti cellphone. Barang no adda ti mamwak. No mangagkutan nyaman nga ibagbaga na iti kasarsarita na. Barang... Hoy, mamirmiraot. Timog na senyor. Adda iti malikudak. Saka di ti sapsapulem, ha? Mamirmiraot? Saan senyor? Adda lang iti sa... Ulpot ka. Senyor? Jak kasapulan dagiti kasken ka. Ang adda sa bali aganwat na dito'y teritoryo. Iso nga itapay laeng. Pumanaw kan dito'y ulpod. Anya? Saan kan ngagsaupay? Pumanaw kan. Sakbay nga ipatiliw ka kadagiti pulis. Pumanaw kan. Kat saan kan ngagpakpakita pa'y dito'y? Na-ospital gayam ti ama ni Mateo. Wen manong Andrew, nalabit aga po kadagiti napasamak iti kalabas. Iso akas dyan asaanin ang nabailan ni Tata Mindo ti amin. Loreta. Nakakaasim at dagiti agasawa manong Andrew. Saan na pa lang ang nailiwliwag ti saam ti pan nakapukaw ni Mateo? Ngam, kas dyan manan tinapasamak? Di mo idabaybayan, Loreta. Ha? Manong? Amo ka na singad ka kadakwada. Iso at tulungam ida, ading ko. Manong? Noon yaman ti kasapulan da, ipaay mo. Sige. Sige, ina ko niti silit ko. Nas ka na mapamatik ti kapsat ko, anasaya atak ka nagiti gagayam na. Nangro na iti pamilya day jay Mateo. Iti kasta, nalaklakan ton nga ipatungpal ko dagiti pangpanggapak nga aramidan. Anya jay kunam, anak ko. Inikat na ko ni Senyor Ismael nagtrabaho dyan mansyon, nanang. Anya? Apay ngay. Gaputan na siputan na kamang palpalhiukan ko na. Anya? Agam, apay ngamin anak ko. Apay anas kan apaliiwam ni Senyor Ismael. Nanang, si bibiyag pala idi ni Mateo, ar-aramidi kong tikasta. Anya? Ay na, Diyos ko, apay apalpaliiwam. Iti anya agapo. Atapon mi ngamin iti daydigayim ko ni Mateo. Ngadda pa kainaigan na kadagiti saan anasayat ang mapaspasamak. Nangruna iti operasyon ti pagminasan. Anya? Saan mo tamay libak kada kayo, nanang? Nga itay lang nabiit. Nagwaras ti sayang gusong akaraman ni Senyor Ismael iti operasyon ti pagminasan. Saan ka de? Agam, saan tayo anapanagnakan dayta, anak ko? Nanang, Narigat ti agipapanlatan. isong araw niya kagumaklat ta pinalpaliw ni Senyor Ismael. Nangruna no adda iti mansyon ni gobernador. Iso na lang ta sana ka napagasatan ang nakaduktal iti pudno. Kat naikatak pa yun iti trabaho iti mansyon dagiti Villa Flower.
Makaawid din ni Mindo, balasang ko. Nabayadak matan ti Bilmi dito'y ospital. Apag isugayam ti umay ko na Marcela. Siya kun ti mangitulod kada kayong agawid. Ay nakababain samot, balasang ko. Nana, awan ti rumbang apagbainan nyo. Narigat no mga arkela kayo pa lang iti pagluganan nyo nga agawid. Amang ano anya pa iti mapasamak. Ay, Kan may sanana. Kasla ka pamilya kayon. Da kayon ti ibilbilang ko ang maikadwa adadakkel ko. Pagaamuyo mat. Ulila kami na demang ka ni Manong Andrew. malang arod. Agyaman na ka, balasang ko. Vanessa, balasang ko. Ang mga noan niya ti mapasamak no agpakita ka kada Marcela. Sa anak nga agpakita, Yaya Claring. Agtali na agtala ang dito'y parking area. Ha? Inyawag ni Loretta ang makarwar itan ni Tata Mindo dita ospital. Iso kanon ti mangitulod kadakwada nga agawid. Ha? Kaya't ko lang makita ti kasasaad ni Tata Mindo, Yaya. Una yan, balasang ko. Kasla kakit din nakakaasi. Gapo iti kastoy nga ar-aramidam. Yaya, No siyakla ko mati masurot. Jak umanugot iti kastoy nga ar-aramidam. Takas iti nakon-akon. Kas kala nakakaasi. Napatagsakit dit ibagayo kanyak, senyor. Kinid daw pa yung amin ada tayo lado at agsara. Saan kayo pa yung manugot ang mapanak iji mansyon nyo? Andrew, inikat kon kas trabahador ije mansyon day jay Manuel. Anya? Ne. Apay mat, senyor? Gaputan na takwata nga agar-arami diti saan ko ang magustuhan. Anya? Nagtakaw ka di, senyor? Saan? Ngam na takwata kapal paliiwan na jay awanan bain. Iti anyaga po, senyor. Jakon inam mo no apay apal paliiwan na. Basta pinagtalaw kon, kat imbaga kasaanen nga agsubsublipay ije mansyon. Claring, Sapay kumatadinak kagura, Marcela. Mabalin ka di asarungkaran ni Mindo. sige. Umunag ka, Claring. Dumanon ka. Nasaya at mata nakaawidan dito'y balayo ni Mindo. Naimbag ta nasigod tinapasamak kan ko na. Kuna ti doktor ano saan ang nasigod. Amangan no anyakit di ti mapasamak. Ammom ka di nga adda kami di ospital itay rimwar kayo. Anya ti kayat mo asawan, Claring. Napan kami ijay ka ni Vanessa. Takayat na amaamuan ti kasasaad ni Mindo. Ngam saan kami ang nagpakpakita. Taam ka ni Vanessa. Taam mga nuan niya ti mapasamak. Anya ti kayat mo asawan, Claring. Naibaga kanyak ni Vanessa ti amin, Marcela. Naibaga na anasakit ina kamukan kwa na. Gapo ta iso kat anak ni Senyor Ismael. Kinasarita kan iti na minsan. Kat ulitak nga ibaga ita. Saan abasol ni Vanessa, ti anyaman abasol ti amana. No bilang man taadda. Claring. Kaasimat ni Vanessa. Nang runa kat kayat na laeng ti tumulong. Claring. Saan mat siguro ang mailibakkan kadag iti napasamak kada kami iti kalabas. Iso asaan mat siguro apakadaksan. Nukid dawakan ka ano mabalin. Jak pa'y lakayat apagsaritaan dagiti kakastabanak. Gaputa mabayagan pa'y santo aglunit ti sugat. Anaparnuay iti kaunggan mi iti asawa. Apay anay kat ka, Manuel. Loretta,
Anya ti makagapu. Adda ka din nga aramid mo, asaan anasayaan? Nasiputan nak ni Senyor Ismail amang palpaliugan ko na. Anya? Day tatagpaysaw. Iso nga ora mismo pinagtalaw na kay mansyon. Inikat na kung nagtarakan ka dagiti kabalyuda. Anyan? Kas tagayam tinapasamak. Hawan anyaman na kanyak dayta, Loreta. Okay lang na dyan napasamak. Ammo ka din ni nanang mo? Uy, naibagakon kan ko na. Madlaw ko ang nasair. Kuna, masayangan iti matgadak iti panagpaay ko iti mansyon dagiti Villaflor. Naawatan nak ni nanang. Ammo na ka diti makagapon, no apay, anaikat ka? Amo na. Awan tinlibak ko iti inak. Boss, panagkunam ka di? Agbalin mo taparikot ti gayem day di Mateo? Diyan mo, Dodoy. Ngam naman minsan. Man nakibiyang matday dya Manuel. Kan may isa. Nasingad da iti day di Mateo. Dakkel ti posibilidad na ana-impluensyaan day di Mateo day jay a Manuel idi si bibiyag pay. Anya ti kayat mo nga ramidak, boss? Iba kam lang. Kaya't ko apaliiwan nyo day jay Manuel. Ngam no adda ti mabilin kada kayo amapan ijay tapno agpaliiw. Sigurado ang makadlaw adagos dagiti agindag ijay. Anya? Pag ko na mamakadlaw da, boss. Agsipod ta agaam mo amin dagiti agindag ijay. Ket sigurado nga agatap da, no bilang ta da makita da asabali arupa nga agbasak-basak ijay lugar da. Pudno ka di tinaamuak, papa. Nga niya, iha. Inikat yung kano ni Manuel iti trabaho na dito'y mansyon. Pudno. Apay, papa. Iti anya aga po. Nagagat ni Manuel. Kat amok amar-aramid na iti husto ti trabaho na dito'y. Nasalun at nagiti tarakan tayo akabalyo nga sa asikason na. Husto ka. Nagagat, dayja Manuel. Matlagayam. Apay nga rod nga inikat yo. Gaputa malaksi diti kinagagat ng agtrabaho. Nagagat pa'y amang paliiw kanya. Anya? Day tati agpaiso, Vanessa. Nasiputa kapal paliiwan nag. Iso nga ora mismo, inikat kon. Tadyak kayat nga dagit din tumaod at traidor kadagiti paspasweldoak at tao. Rumuara, Claring. Ada na pataga papanag. Kat kayat ko abantayam ni Vanessa. Jak kayat arumuar dito'y mansyon. Senyor, Iti ka nito amamuwa ka makaruar dito'y mansyon. Sikat ikaasi kanyak. sige. Bantayak ni Vanessa, senyor. Laglagi pam tibilin ko. Jak kayat arumuar ni Vanessa. Tamangan kit dinoan niya ti mapasamakan kwa na. Ha? Apay, senyor. Adda ka di pangta iti biyag ni Vanessa. Pagkunamat. Apay anasaludsud mo dayta. Gaputa paritan nyo arumwar. Kunayo pa'y nga amangan no ada mapasamak kan kwa na. Nagadunga mom. Basta bantayam ni Vanessa. Jak kayat arumwar dito'y mansyon. Takas itinakunakon. Adda tinapatag apapanat. Napankamot gayam na kitsyenda, kamsat Marcela. Wan, Soledad. Kayat ko anasustansya ti taraon nga ipaunag ni Mindo. Tapno nadaras nga agsubli ti sigod akaradkad na. Kasayaatan day ta, Marcela. Ala, Soledad. Panawan kan dito, itasumra ka kundi tabalay. Ay, sige laang, Marcela. Pasensya kan, ta na istorbo ka moten. Mapanak moten ije balay da kaka-Ismail. Sige, aganad ka. Madlaw ko, Kurt. Medyo makarikrecoveran da Marcela iti napasamak iti day di Mateo nga anak da. Ay, nasaya at mat.
Tanarigat no kanayon dalatan nga agladladingit. Amangan no anya pa iti mapasamak kadakwada. Agdiretsuak matan, iti nagpaspas matan day di alugan. Aguray ka. Tay samot lugan ni Senyor Ismael day jay. Agturong samot, ijay pagminasan. Pudno nga ta ti atap ni Nana Soledad, gagayem ti yuliwayan adenggen, ti tuloy ti nobela tayo anapaulwan, Daluyon. Napalabas, nasiputan ni Manuel nga dakasarsarita ni Senyor Ismael iti cellphone. Isungay kagumaan na pinaliw da itoy, ngem anyan apan nakaklaat na. Idinagsao ni Senyor Ismael iti likudan na. Gapoy ti dayta. Inikat ni Senyor Ismael ni Manuel nga agtrabaho ijay mansyon. Iti sabali a bangir, nakarwar meten iti ospital ni Lakay Mindo ket nakaawi den ijay balayda. Iti maysa agundaway, agturong met ni Nana Soledad iti balay ti maysa akalugaranda. Ita gagayem, denggen nyo tituloy ti nobela tayo anapaulwan, Daluyon. Madlaw ko kat. Medyo makarikrik-o, baranda Marcela iti napasamak, iti day di Mateo nga anak da. Ay, nasaya at mat, tanarigat no kanayon dalatan nga agladladingit. Amangan no anya pa iti mapasamak kadakwada. Agdiretso akmat to, iti nagpaspas mo to day di alugan. Ay, aguray ka. Tay samot lugan ni Senyor Ismael dayjay. Agturong samot ijay pagminasan. Dayjayan ti lugan na. Talaga nga agturong ijay pagminasan. Taawan moten ti sabali apapanan day taadalan. No saan nga ijay pagminasan. Agpaysun samot jay sayang guseng. Akasosyo iti pagminasan ni Senyor Ismael. Nupudno man dayta. Adda nga rod karbengan mi amang sidirken kuana. Gaputa pa si gayam apanang limlimo dagiti impakpakita na kada kami. Awan mo't lang tinas ka na papanak, Yaya Clarin. Iso nga awan ti rason tapno rumwara. Vanessa, balasang ko. Ngam no kumatakas idi, nga awan ti sakit tinakam kanyak dana na Marcela. Nalabit nga daak manan ijay. Balasang ko. Mamati ak ama po nas tumatlaang ti sakit tinakam da Marcela kan ka. Ngata, Yaya? Nasingpet da Marcela kan Mindo. Iso nga rod anasingpet mat day di Mateo. Saan ka di? Yaya? Nalabit ang nasakit laang tinakam da, gapo iti napasamak ka ni Mateo nga anak da. Ngam apaman am aklon danton as ipuposo ti amin. Maponas tumat laang ti kunam asakit tinakam da kan ka. Kasta tinadlaw ko, iti namin anon apan nakisaritak ka ni Marcela. Iso adi ka madanagan. Amok nga agsublinto matlaang ti sikod, apan nakilangan dakan ka. Dayta ti balay da Manuel. Juan boss. Malagip ko dayta balay. Dita ti damo ang nakakita kiti agnagan iti Mateo. Idi damo abinilin nak amang paliw kan kuana. Kas iti nakunakon. Gayem day di Mateo di agnagan iti Manuel. Ket mamati ak ati anyaman akabailan nga aramiden day di Mateo. Kabailan matlaing ti gayem na. Awan ti rumba nga pagdanaga may papaniti day ta abanag, boss. Dodoy. Sakbaya pagparikutam day ta tao. Makapagtignay kaminton. Sabagay. Amo ka simple lang dayta abanag kada kayo kadagiti kakadwam. Talaga man. Alang Roden, pumanaw tan ditoy. Amangan no agatap pa'y dagiti agindag ditoy. Sandan to nga agatap, boss. Ngamin, sanda kabisado da ito'y alugan.
Nagbidot ka, Dodoy. Nakarkaro kit di nga agatap dagiti agindag ditoy. Gapota italang anakita da ito'y alugan. Saan da kabisado? Kat sigurado nga adda nga agatap da. Sigurado ka kadinanang? Wen, anak ko. Sa anak lakit di nga agbindot. Lugan ni Senyor Ismael day dyan nagturong ije pagminasan. Ano kasta? Posible nga rod. Tinabayagan nga atap tayo. Ay, Manuel, anak. Nanang, naskin nga damaramidak. Anya, anya ti pangpanggapam anak ko. Anya ti aramidam. Kaya't ko amaamuan noon niya talaga ti mapaspasamak. Rumuwarak itamot lang. Anya, ay saan? Pangaasim, anak ko. Amang ano anya ti mapasamakan ka. Pangaasim, ta saan ka arumrumwar. At dag dito'y pagminasan. Apay ka di. Anya? Ngem, senyor. Anya ter aramidan niyo dita? Siya ko na mismo ti si marungkar dito'y. Tapno mamuak no anya dyan inyawag kanyak ni gobernador aparikot. Anya? Ngem, senyor. Sigurado nakita da kayon dagiti agindag iti lugar da Manuel. Anya ko ma? Saan kayo madanagan, senyor? Nalakala nga lusutan da ita no bilang laeng. Kunada nga rudan, nalawa ti bakrang apangalaan ni Tirason. Kat, kumusta, senyor? Anya ti sitwasyon ita dita? Nasayat, met. Nakasarita kong dagiti masaknan. Iso apat siya kamarisot mutla ang tirimswa aparikot. Kumusta ni Tata Mindo, Nana Marcela? Nasaya at matan balasang ko. Kinapudno na, napan ijay talon. Anya? Ngam, Nana, amang ano anya ti mapasamak kan kwa na. Kasapulan na ti ina na. Mapanlag pag na ijay. Kasapulan na ti ehersisyo. Nana? Inkarina asan amapan ijay nga agtrabaho. Mapanlaag wat-wat. Tinasayaat. Surutak laangan. Ha, ang nakababain balasang ko. Basta surutak, Nana. Narigatan. Amangan no agsuker, kat anya pa'y ti aramidan na ijay talon. No para kanyak, boss. Napaggatikas niya nga naramid ni Senyor Ismael. Dodoy, No mapanagnakan nga da pa kay naigan na iti pagminasan. Sigurado ang mairaman ka, boss. Ngamin, amo ti amin nga agsosyo kayo iti amin na negosyo. kuna na nalakala ka no arason ti amin. Sana pa nang sugsugkan ka da ito, boss, ah. Ngam kasayaatan siguro no makasaritam ni Senyor. Tapay, Ipakitam kan kwa na asana na sayati kas dyan nga inaramid na. Delikado nga min. Tano mabisto, mairaman ka lakit di. wano saan? Ang mga noda plano na kat siyak ti may sagmak. Mabalin matakas ta, boss. Sikan tinag ko na at tuso day dya as Senyor Ismael. Amangan no kas tangag paiso. Nukas nga rod, nasken ang makasarita. Tap na may bagak kan kuha na ti kapanunutan. Naimbag tay may ka, Loretta. Kinapudno na, masikura na kundi ti balay. Iso na laang tawan mo ti ammo kapapanak. Kagap-gap ko kaya ayanda, Nana Marcela. Kinumustak ni Tata Mindo. Kat, kumusta ni Tata Mindo? Mayat matan. Agwat-wat-watan. Agpapapigsa. Agpasyar ijay talunda. Santo agawid matlaeng. Ningay Nana Marcela. Madlaw anadagsan latta ti barukong na. Gapo iti napasamak iti day di Mateo. Ngam saan aday tati kang runaan nga ipadamag ko kan ka? Ha? Imayak, ta iti panagsarita mi kanina na solidad. Naku na nakita na tilugan ni papam anagturong ijay pagminasan. Ano? Wen, Vanessa, kataging ga ita,
pa'y lang dito ni Papam? Saan pa'y ang nagawid? Saan pa'y nga rod? Ti kunana, adda ka no napatag nga asikaswan na. Ijay pagminasan? Loretta, Ulitak, Vanessa. Sinigurado ni Nana Soledad at ilugan ni Papamjay nakita na ang nagturong ijay pagminasan. Nakapasyar ka mat, Andrew. Wala na Marcela, kaya't kayo kumustaan. Oray kaskasan o, ininot ang maaklon min tinapasamak. Awanan ti maaramidan mi. Dayawan kayo nana. Nung payam mo ka na sakit. Gaputa di tayo man lang nasarakan ti bangkay da di Mateo. Andrew, Maladingitan mat ni Loretta kapsat ko. Pasare makitak ama imay-mayan. oh, Iso bay-bay aklatan no kaya't nati umay dito eh. Tamok ang maladingitan itinapasama kiti anak niyo agayem na. Sapay lako ma. Tamaw-awatan niyo mati kapsat ko na masansan dito eh. awan anyaman na, Andrew. Kasla anak min ni Loretta. Agyaman akpaykit di, taadda amangan andi ngay kada kami. Palagipan kala ang balasang ko. Amangan no day tamanan ti pangrugyan ti diyo pagkinawatan iti amam. Iyaya, Naornos kayon iti amam. Numabalin, saan kayo kuman ang maikan iti sana pagkinawatan? amamudak yaya. Uray pa'y nga tagginura kami kani Papa, no iso ti kasapulan. Tapno mailintag dagiti biddot na. Aramidak. Vanessa, Nakaskas daw nga agpaiso ti kaawan na paylaang dito'y mansyon. ngam ko na nga adda napatag nga si kaswan na saan ka di? Kasanon no iji pagminasan nga agpaiso ti kunana anapatag apapanan na. Vanessa, Naskan amamwak no anya ti agpaiso, yaya. Kat no bilang tagpaiso nga adda ti pakairamanan ni Papa iti operasyon iji pagminasan. Addamot nga rod basol na iti napasamak a panagreggaay ti bantay. Agyamanak iti panangkuyog mo kanyak iti dayto at iso, Andrew. Awan anyaman na, Nana Marcela. Dito'y abanda tinaudi anak kakitaak iti dayti anak ko. Ah, Dita abanda ti ayan na idinayanod iti napaggas adanum kan pitak. Apaman anaragka ay ti bantay. anya. Saan to Apolos amapunas iti alintataok day di anapasamak ken ni Mateo. Jak to pulos malipatan day jay anapasamak kan kuana. Nana, gusto ko man. No ko mamabalin. Saan yun alagitan tinapasama? Tapno saan kayo ang masakitan? Jak lang amin malapdan, baro. Tunggal malagip ko day di Mateo. Kanayon nga umayak iti daytoy alugar. Daytoy alugar anaudi anakakitaak iti dayti anak ko. Bayat atol-tulungan na dagiti kakalugaran mi. Anapektaran iti day dinapigsa abagyo. Nasaya at matay naramid mo timbilin ko kan kaklaring. Nasaya at mat, tanasang patak ni Vanessa iti panagsublik dito'y mansyon. Senyor, Talaga asikatika asikanyak, nujak nasangpetan dito'y ni Vanessa. awan ti rumbang apapanan na, senyor. Iso asaan arimrimwar Apolos. Nasaya at awan gayam ni Andreo. Imay ka din? Saan, senyor? Ni Loretta ti imay ng sarungkar ka ni Vanessa, diti mansyon. Apay ang nagsinaay kayo itinaunag, senyor. Awanan ti bibiyang mo. Ala, tayo na ko nagpalas. Mangisagana ka iti taraon, tamabisinak iti naggapuak. Amok ano agbaligi dagiti amin nga aramidak. May sublintumot lang kanyak ti amin aturay kadagiti negosyo mi. Angam no ita,
Bay akpay lang ni Andrew kadagiti kayat nangaramiden. Tutal, amok ngayon to nagtinag ti kwenta. Paiturayan tumot lang kanyak dayjay. Nang runa no agasawa danton kini Vanessa. Papa, Vanessa, iha, si kamat gayam. Agtugaw ka. agyamanak, Papa. Anya ka diti masapul mo. Napatagabanag daytoy kasapulakkan ka. Katnam na maag nga iti daytoy aguntaway. Saan ka kuman nga aglibak? Kat ibagamon kanyak ti agpayso, Papa. Anya ti kayat mo asawen, Vanessa. Kan, apay akasta ti jar mo. Kas itinakunakon, Papa. Ibagam ko mati agpayso. Anya ti inaramid mo ijay pagminasan. Anya ti isungbat ni Senyor Ismael iti saludsod ni Vanessa. Gagayem, di uliwayan adenggen, ti tuloy tinubela tayo anapaulwan. Daluyon!